rang di hine borok sani nabu jono 4,000 rang man nai ni saun nabu sanai ka por bi sanu bi nok rong tila to kai sala saya tu kai udam hano bodi hate kino jeng nok man mani abo meeting puru sawa 5,000 kai mar nai ni samani 4,000 kai jeng rang mari bono kai rang mo thapur kai no bo botong waro tong ka jeng rang mari kita bono 4,000 kai mari ka bor tino pino boro bo ka rong tilawa to মানে বড়গাই ছাও 5,000 মার নাই দে বনি করে সং আর সং বিমায়া সং 1,30,000 মামা দাগা তো সং আসবে তো নো পারে মেগা তো দাগা তো রাঙ্গি সং গোবাং ভাগে রিমানা হে তো চালায়া দে বনি করে 3,000 পনো দিতি রিনা হে তো বজ লায়া গে বড় মানিয়া গাই প্লাস বনি করে 4,000 ফারি দি হিনে বড় ছাও গাই 4,000 রিয়া গাই norong rang yote ke na khaja ya rang khabu ja tong sabi ya tong abo sungtai amia ati hili boro sao bor bi te ma no kai tong intela no khabon anto puro dia holoi boni pore kasoro buza khabadra yom ge boni tunyo sung thana kya ge bidino sung thaka ge jara je rang manai bono sung lisri dikha lisri mane pore bidino sung jara jara sung no mo rang marunai boni kono sung thaka ge bidio na nyai mane taksa boni kun ule kre na rang phiru manai kaisa no le pukha or badra yonno bumu kai asu bumu to utum bumu kai je bokai media no nahare samani bagai bon kai chakmat langai ni bukhapu abu to sun to nuja atini khmata tam mane amtre khub to saya no mane kasana kasate kasa sil samani bayar khub saya to ni bayar ni kun kathala to na bon pore hairo khamani bolayan ma bolai toglayan lai mane boto saya no boto ang saju musami joto no semano lukuron semano kam hamya sabani saya haro kamane dum saya ga chungbo chung jerang sung mar mani rang tara da ki 5,000 tara da sung rang mani mono sung kroma ka ba sung berke ham tini no tiri 1,30,000 bache sung no sung pari maya ta chini rang mas kapul ga chung aron bisingo bono sung rang 4,000 sung mar ka chung ba no pangmane ka nango noi rang nau 4,000 ao 4,000 komna di masya aku ge ing ya hin no 4,000 pura man pas bazar samani to hada ka komili cha por bisong tabo rang dia kai boro rang da ya ro hiso ji te ge khaya just ba khadi di am puri chata asungan ba bopo ponjen sido sin holo ja ponjen de kala holo jan abala chami ya chakma gar no ko mane chakma sibida ko mon boro bapu rang kila da ab no ro chami ya no mi ja no ro le rang mari ka ja bo thomon de no mari ka bono bengon na ka beng ni uthuk to bigan boro beng dogla mo se ba kon ta mongnya beng ta garam beng abla am sumaya ditikai singo dinamari mane gathamaro oko tabi ko chelani buma masa kai ojib masa ana pui masa gatham odina jeng chate thuman katham number na ka katham ko chara ke 12,000 nika am ti chai ko sayang ni chai ko bom 4,000 kai dai jing yang mo kerem bisi na go je kun mal mata ko mani na ha kai kerem bisi na go nini i thajin chara na han jotono
te orek dan hai maribo kerengo babu tai ko permission bo sirang na kai ching tang pati kam chari man no yani jaga ma se khorot ma thong ka ande tisakotara bung kai sanji tebrama nanin nei abona pusara da ngai borok video rok bai salai jawa ba asa kena rin hin jak je o na jang nai rok ba borok ba thangai video no thangai singnai me da aba ha kyang kija man video rok no phan thangai singnai ni musuman ta je na jang nai rok borok rok ta ngai abo borok ante ke ko borok mari khanga o rang tai 4000 tong khai jo ni jing ya ko tong hang khai jo borok onek khai o rang 4000 bai onek kam khai mano ngai id bo sing yang bising na hana to mane kereng kita calo mana bata watang gay ipanya kan 10 টাকা 12 টাকা rok tabu ngai teksa o 4000 rok tong ngai jo teksa re hingla kamu diba an no khorn khai maria singbo krajuk song mari khata ngo no porbino bini para ngai rongin tilawo ngai boro phai mane ngo montam ngo pu ar ngo mana rpm no anten jiti kan khlanya bo abo mane 4000 kai nana nang hoini nap e abo kai thino rang ri yang kai tei mane photo rok bu yang kai rang rok hab jai toni nai ne atike dom ki rok riui sawoi borok atike je nok manai rok ulot tei mo tag mo lot kai se rang manai ngai tei lot rok kai rang ma yang kai borok abono wan sugoi jono 4000 kai porbino rang mari singa pro borok boy kantin sawong kai singbo nok mana titing ba abo mana kaisa mawan suga asa kai riui phano dar singbo to nok khungja man ba mane nok khungja man kha bolten singbo hamja ka kai singa asa kai ri phano to je pairi man sa pairi uno abo last ni digi mane pairi man ma abo singbo pan thumai abo to o mi de rong no nahare sing abo kok sana npano borok mi de rong sagi sigango gothna khai bujak ngai sing abo hai da singno bo singna public singai singno bura hai buno abo hai kai wan sugoi sing me de rong na halia ta apro ka an bum khai lokhi jaran iko kami bas kara sura